Siapa, gai? Kalau tersisa, gai, biar kita makan, gai. Agiah lah, tolong abang agiah es ujuang saketek, ndak gai doh. Guys. Sulik bana tampek batenggang, sasarik kini denai babagi gamang. Ko tampek wisata ambiak ko, Bang, yo? Iyo, Bang. 03. 03 ndak ado, Bang. Jalan. Hah? Boleh 03 tapi jalan godang tu lah. Mano Bang Baro, Dek? Oh, iya. Ujuang. Ya. Di ma urang kini, ya, posisi? Macam duduk, apa? Jadi orang ikut tinggi lah. Tanya balik dah. Sahabatku semua, hari ini kami lagi berburu sambil berwisata ya, di daerah Karawang. Ini kita makan ya. Makan. Wah, nama kalau di kampuang awak, imbang ndak di teko dah, ndak? Makan, guys. Ini selero dan pukul-pukul, kiro ado ya, apo gitu. Ndak, masalah makan sampai dia dipukul, kayak makan kampung, eh. Iyolah. Hah? Macam ni, Indo makan kayak, macam dulu ni, jangan melembek. Paruik nan ka lapa mah. Malembek lah lidah tu. Asa mau makan jo pacar mah, saketek tu sedok, kalau barang kau lapa. Tibo pulang baru mah basasok. Bakal balik kampung, kan, makan ni makan ayam tu. Balik dulu lidah ni, eh. Bacocan. Eh, tak ada. Balemak pipi tu saketek balat di tisu di ayam tu kan. Ya, ada lapus tangan. Mati lah. Tu sudah tu. Dia kalau makan jangan satu, dia nampak. Tak apa, tak apa. Apa dong? Itulah, kau lah bilang ni lah. Aku nyesal dia minta. Nyesal minta dia. Apa tu? Ada lagi kan? Ya. Apa? Tu seni. Tu seni tu. Tulang tu seni. Tulang dia punya kalau ada lagi. Untuk tu ada yang lima. Baca apa ni? Kalau ke iman kau ni. Tu. Ah, mantan ni pacar ko pulang. Satu ilang ya. Pacar ko mantan awak langsung manyasuk langsung ka paling nasi. Orang tadi mangapek ka kanan. Paling batagak gaduh Peri. Kalau iya Peri. Kalau dia anak bang, lumpuah Inggris, bang? Belum. Kamu, bang? Yang cewek? Yang cewek? Yang apa Si Aida. Di sini. Yang mak tu? Ya. Atau tu, itu akak tu lah maram lah situ jadi, ya? Iya, pinyo ada kawan lah situ. Hah? Sarato elok mah, anak gadih jo akak lah samo pandai baliak tu. Buat dalam manangan anak lah, serius. Jadi, tu basa tu yang tu pucik ni. Nah, bismillah. So. Makan. Sabar, gai. Pada tersisa, gai. Biar kita makan, gai. Agiah lah, tolong abang agiah es ujuang saketek, ndak gai doh. Guys. Kalau gai ko lah beda cerita lah. Abang lah bahasa Inggris lah. Menteri Sari urang ko mah. Galak penonton. Nyo pakai penerjemah, abang otomatis kan, kalau urang barat penonton video awak, ah, yang Bang Sabik tu nyo artiin tu mah. Nyo pakai translate. Guys, ya. Gai, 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 ya. Kalau gai, ah, sayo aja penonton. Jangan malu-malu. Cuma kamu nggak ada di sisi. Lokek ni, nah. Ah, itulah contoh gua lah. Itu nan dipantang dek urang gai. Ukuran masuak kamu campur je. Jatuh ke bawah. Ndak buliah urang gai. Ajam kau masuk lupa mandi, api tu gua, mana ada gua. Kena ceramah lagi makan ayo. Api tu kau masuk lupa. Jadi. Kamu itu anak kan? Ah, ya, berapa kali Epi bilang ini. Ganang-ganang aia mato balinangan, sadiah bana nan den rasokan. Laruih hati, laruih kini paratian, tabayang mande nan den tinggakan. Seso bagaruik jo parasaian, sakik kama ka batenggang, mande kanduang jauah dari pandangan, sansai dagang di rantau urang. Sulik bana tampek batenggang, sasari kini denai babagi gamang. Mangko jauah jalan tabuang, dek di kampuang bansai urang lengahkan. Andai kanduang tolong doakan, salamaik juo dagang di parantauan. Basaba mande nan manantikan, anak mande lai ka pulang. Ini maratok lagu, ah. Cuaca cocok, cuaca. Kayak hati lagu tu mati. Iya, iya. Pak Doni ni. Laruih hati, laruih kini paratian, tabayang mande nan den tinggakan. Seso bagaruik jo parasaian, sakik kama ka batenggang, mande kanduang jauah dari pandangan, sansai gadang di rantau urang. Sulik bana tampek batenggang, sasari kini denai babagi gamang. Mangko kanduang, tolong doakan. Salamaik juo dagang di parantauan, basaba mande nan manantikan, anak mande lai ka pulang. Wah, naiak kujuang ah. Ah, tu kujuang sawah apa ya? GTR itu ternak siapa sih sebenarnya? Oh, biasa bintang Korea, Vagner. Vagner. Keren amat itu ternaknya. Sama rumput Sintuhul lah. Sederhana, pasti sederhana. Sederhana terdekat ya. Mek, sederhana terdekat, Mek. Simpang Raya. Simpang Raya ya. Lu jelek amat orangnya, lu. Nggak ada gantengnya lu. Iya, jelek amat lu. Abangku. Mantap ya. Bang Eri, untuk hari ini berapa kali? Tiga. Cukup tiga aja. Cukup kamu aja yang tahu ya. Mantap. Orang lakuin dia. Makan kita pada sore hari ini menunya menu Sunda ya. Ada lalapan. Tapi ayam kampung asli loh, Pak. Ayam kampung asli ya. Maknyus dong. Ini ada Adi Panjunet.